Comedian AY and his beautiful wife Mabel dedicate their daughter to God Almighty today for Lagos State of Nigeria. And many people, they really attend the occasion. And according to the people wey e be say e go, where we for dey get this update, they say the dedication was a massive one. Well, my people, as this matter dey hot now, before we dive in, make I first throway salute to all my returning subscribers. Anywhere wey una dey, na God go bless una. You wey e be say you just dey join me for the first time, abeg, make you help your sister o, subscribe to my YouTube channel, and make you no forget to hit on that notification bell in case I upload new video, make the thing for reach you on time. You wey I no beg, you just go there, go subscribe by yourself. Na you do me well pass, and na so God Almighty go take bless you. Yes, so my people, today matter as e dey hot now. Now I say make I come quick drop am for una say our handsome brother, comedian, Nollywood actor, event planner, you know, MC, AY, una know say wetin e dey do too many. If I say make I come dey name am now, we no go comot here. He and him beautiful wife Mabel with their lovely senior daughter carry their beautiful baby go dedicate to God Almighty for church today, because na only God na him fit do wetin any other person no go fit do. So AY dey very, very happy, dey very, very excited say at the end of the day, God come, you know, e dry their tears. Make I just call am like that. E no easy for somebody to born one pikin. 1 year come pass, 2 years pass, 3 years pass, 4 years pass, dem dey wait, pikin go come now, e go come now. Until 13 good years before God come finally bless them with another pikin. AY na very nice man wey e be say e just hold on to God, e believe in God. And during these trials, during these 13 years, nobody come out come say, "Hey, na so AY pregnant me o, na so AY get pikin for inside Lagos o, or na so AY get pikin for America." Nobody, there was nothing like that. In fact, he was too faithful to God and to his wife. So his wife really dey proud of AY, and they say the wife dey talk am say he never see man wey e be say e be like AY. AY really try wey e be say men dey get different, different children for inside, sorry, outside the marriage, but this man, e own no be like that. And na him need pikin, but e come still dey faithful to God and to his wife. So because of that one, his wife no dey use him matter take dey play. And if una, the video, una go watch am for the end. I go leave am make una listen to wetin AY talk. Na he carry him pikin by himself o. They no go employ anybody as they do, we dey do am for Europe here. You wan dedicate your pikin, you come dey look for who wan help you carry am. No, for Nigeria, no how e dey be. Na AY, na he carry him pikin by himself go altar. You wey e be say you just dey born, abeg no follow wetin we wey e be say e first born for Europe do. If you wan do your dedication, carry your pikin. Na you God bless. Carry am go put for altar, go dedicate am to God. And you go dance with your pikin, go altar. If you reach there, you hand over am to the man of God wey e be say you wan dedicate your pikin. So na so AY do am today, my people. The excitement was, no say AY something, AY no dey carry last. So today, many comedians dem visit that place. Many people go. Many, many people. The only people wey e no go na be all these basket mouth, wey e be say he and them, AY get issues. But other comedians wey e be say dem hear the thing, all of them, they attend the occasion. E just still be like when they arrive from the child birth wey they go do for obodo oyibo, when they dey come, na so people still welcome them for their own house for Lagos, for their mansion for Lagos. The arrival of this baby to Nigeria, it was a massive one. And from airport, na they start to dey do the welcoming until they go reach house. My people, You wey e be say you dey believe God for anything, just hold on. No let your faith, no just let anything, you know, distract you. Believe say yes, when the time come, God go do am for you. Na im be wetin happen to AY and his beautiful wife Mabel. God don see am say these people, dem don really wait. And wetin I take like dem be say, AY, you now dey see am for stage, dem go dey perform, but e get something wey e be say he himself dey think. Likewise, the wife, not knowing that e just get something wey be say dem dey pass through for inside their mind wey e be say dem dey ask God for, and God come finally. That is why dem dey say he is God, he is not a man. God come finally bless them with a beautiful baby girl. So na see Warri pikin, na when dem carry the pikin from obodo oyibo enter Nigeria, na im be this one, na the welcoming of Ayomide, na im be this. My people, make we no give up o. God no go ever leave us nor forsake us. You wey you dey ask God, dey believe God for the fruit of the womb, no worry. When your time come, God go surely answer your prayer in the mighty name of Jesus. Well, my people, the video of the dedication na im be this. Abeg watch and make you share, comment too. Somebody raise your All right, this is Princess Adele, meaning nobility and kindness, and Ayomide, meaning my joy has come. In other words, our joy, our long-awaited joy for 13 years has finally come. Hallelujah. Adele Ayomide, your presence brought joy to your immediate family. Your presence is speaking of joy to your generation. Rejoicing will happen each time you show up. In Jesus' name. Amen. You couldn't live on